Bayapsong phaidi hwnkhe chwng haino hai 31 December 2021 ni kwtal teisa bigyapti nailaijawano tamo hwnwi sakha borok. Puila naidi, TSR এর পর 1292 জন এসপিওর নামের তালিকা প্রকাশ। Oro sajak je TSR ni pore 1292 jon SPO ni bumung talika prokash eba list prokash khaijaknai eba list prochar khaijaknai hinwi saka. Prochar khaijaknani oro saka. Hwnkhe oro chwng tola heading nailaino tamo tamo hinwi saka. Naidi, 31 December, গত 27 ডিসেম্বরের TSR এর দুইটি IR battalion মোট 1443 জন নির্বাচিতদের তালিকা প্রকাশ করা হয়েছে। Naidi o jaga thanai 27 tarigo 1493 jon bumung o list prochar khairijakha eba prokash khairijakha, tikhlai rijakha. Hwnkhe aboni naidi ইতিমধ্যে রাজ্য আরক্ষা প্রশাসন থেকে প্রায় 70% চাকরি প্রাপ্তদের কাছে অফার পৌঁছে গেছে। Tamo hinwi saka borok o jaga. Aboni moide je 1443 jon talangmani moide 70% jara joma rwnairokni offer borok sogwi keha saka. Hwnkhe je আগামী কয়েকদিনের মধ্যে বাকি সকলের কাছেই চাকরি অফার পৌঁছে যাবে। Phainai koyek dinni bisingono je baki joto tongmani chakri offer sogwinai hinwi saka. Hwnkhe jara norok rwnairok nokni oro norok offer sogwinai norokni. Bayapsong hwnkhe naidi, এরই মধ্যে গতকাল বৃহস্পতিবার রাতে এবং শুক্রবার সকালে আট জেলার নির্বাচিত এসপিও চাকরি প্রাপ্তদের নামের তালিকা প্রকাশ করা হয়েছে। Brihospatibarni horo tei Sukrubarni phungo atta jelani SPO ni chakri ni bumung list prokash wngkha eba prochar khairijak, list kogri rijakha. Naidi, 1400 SPO পদের জন্য বিজ্ঞপ্তি জারি করা হয়েছিল। 1400 SPO podeni bagwi bigyapti jari wngkha. গতকাল এবং আজ মোট 1292 জনের নামের তালিকা প্রকাশ করা হয়েছে। Bayapsong, miyao tai tini mot 1292 jonni bumung list prokash khairijakha. আজ থেকেই এসপিও চাকরি প্রাপ্তদের অফার বিলি করা শুরু হয়েছে। Bayapsong 31 December je paper o rikha, SPO chakri ni bagwi offer bili khainani suru wngkha borok Tripura sorkar. Bayapsong hwnkhe norok saimankha, jara TSR tei SPO rwnairok norokni obo, norokni bagwi obo naising tongdi, norokni offer sokphainai borok bili khaikha offer ni bagwi borok sahorkha, hwnkhe norok jara tikinairok norok manai nokni offer sogwinai nogono. Ani channel bai kwrwngwi tongdi, subscribe khaiya khe subscribe khaina di tei like khaidi, hwnkhe kwtal notification saimanani bagwi. Jotono no hambai.